Am eng froh vun Haut déi wé eng Freeen kommen op den Proprietär due. Ma der Proprietär den huet die Chargen zu lächten, die mat der Propriétéit ze dun. Dat hecht Grundsteier, generell d'Assurance vum Gebäi, Syndikatskächten, also de Syndik de Copropriété, Zënse vum Pré, den eventuell gemerk huet fir de Bier ze käfen, déi sinn natürlich och a Charge vum Proprietär. D'Fréen kann de Proprietär auch als Frédoptation op senger Steiererklärung aufsetzen. Dobei se nach ze so, dats de Proprietär och een Amortissement kann steierlich geltelosen. Legislateur lo annoncéiert, dats DG reduziert, ginint méi bleif bestoen. kann awer net do Remboursement vum Kapital aufsetzen. Wo krenech da lo als Proprietär des Informationen alle go hier? Do wenden sie am besten hun sein Agent, den du kann hëlfe fir die Opstellung zu machen. Lo wat Free selber vun der Kopropriété du belangt as de Syndik dofir zuständig do die Opstellung zu machen. Du gin haut transparent Opstellung zwischen Proprietär Lokatär gemerk, da wie sich genau wat hun DK weiter verrechten. Am Informationen fand op www.lu dem Portal vun den Immobilienexperten.